Péina ja ñaimejyma katu ñandivekuéra ko árape, ña ñamindu'umi hag̃ua mbykymi ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére, ñane ñe'ẽtépe, jajepy'amongetami hag̃ua. Amohu'ãséngo che ko tema de mba'éichapa la ikatu ñag̃uahẽ la yvága, la Jesús ko ja oĩma ha'e amo ohóma ojapo ñane rendag̃uápe, aja'epáma kuehégui. Péro ko árape amyesakãse peẽme che mba'éichapa la Jesús omombe'u ñandéve. San Juan 14, 4 al 6. Lo mismo discípulo oiko va'ekue Jesús rapykuéri más de tres años nontendeporãi kóva ko asunto mba'éichapa la ikatu rog̃uahẽ, ñag̃uahẽ amo. Ha he'i Jesús chupekuéra pe versículo 4 de San Juan 14, Peẽ peikuaa pe tape ogueraháva che ahatahápe. Ha moõ la Jesús ohóta? Ohóta yvágape. Entonces ha'e he'i upépe, Tomás he'i chupe, Ore Jára, ndoroikuaái niko moõpa reho. Mba'éicha piko aipóramo roikuaáta pe tape? Interesante ko aspecto kua ajépa. Ha he'i ichupekuéra, Jesús he'i ichupekuéra, Che hína upe tape, pe upe añete ha upe tekove. Che rupímante ikatúta oñeg̃uahẽ che Ru rendápe. Ndaipóri ótro tape. Ndaipóri, he'íko lo mitã, péro avése ñañemoĩ porã San Pédrondi pórke ha'e oguereko la lláve la yvága regua. Ha upéichango he'i Jesús ome'ẽ hague chupe la llave del reino de los cielos ha lo mitã ontende vai péva. Ha el mismo Pedro oikuaa mba'épa he'i ko ko Hechos 4, 16-pe, Ko yvy ape ári ndaipóri ohupytyva'erã pysyrõ, ndaipóri ohupytyva'erã salvación he'ise péva. Pórke ndaipóri ótro téra oñeme'ẽ va'ekue ko yvy ape ári síno Jesucristo añoite, hese añoite ikatúta jahupyty pe salvación. Ajépa iñimportánte ñantende kóa? Anínte ñande jajapise ótro tapére, ndajarekói ótro abogado, peteĩñoite la jareko la mediador entre Dios y los hombres, Jesucristo hombre. Jesucristo la tape, ha'e la tekove ha ha'e la añetete. Ha péa nde ha che jaaceptáramo, péa pe tape jaguatáramo ou peve ñande reka, jarekóta parte hendive la irréinope che angirũ. Así que, iporãvo jajepy'amongetami ko'ã ko'ã mba'e rehe. Ñandejára ojapopáma la ojapomíarõ, ojapopáma la nde rogarãmo yvágape, oúma omano ñande rayhupápe ha ko'ág̃a ouséma ñande reka hína. Péro ou hag̃ua ñande reka ha'e oipota ko yvy ape ári ñaime aja jaguata ko tape añetetére, ha péa héra Jesucristo. Ha ha'e hekovekue ñande la ñañeha'ã arã ñaimita ikatu hag̃uáicha ñaime ipresénsiape por la eternidad. Ha'e jau potaitéma. Así que ejepreparáke che angirũ ñaime hag̃ua ñandivekuéra amo yvágape. Ñandejára tanderovasa ko árape, tanemokyre'ỹ, tanemohesãi, tanemombarete rejapo hag̃ua hembipota ha'e ojerovre haguéicha ñandéve iñe'ẽme. Tajahasa porãite ko árape. Bendiciones.